gdyńska łajarści górze, ząg sam krywawo skleni. Łajarści izbie na górze, spią to pyłk na wieci śpi. Na gdyńska łajarści górze. Tymi słowami zaczyna się pieśń kaszubska o najbardziej chyba odległej tematyce, bo sięgającej czasów panowania księcia Świętopełka Wielkiego, a więc połowy XIII wieku. Sama pieśń jest jednak jak najbardziej dwudziestowieczna, choć liczy sobie już prawie 90 lat. Nie zagłębiając się w historyczno-społeczne uwarunkowania wielokulturowego Gdańska, które będą przedmiotem innych wykładów, chciałam dziś Państwa zachęcić do wyobrażenia sobie audiosfery dawnego portowego miasta. Składała się na nią nie tylko muzyka dzwonów, karylionów, piszczków wieżowych, ale też pisk mew, szczekanie psów, parskanie koni ciągnących pełne wiktuałów wozy na tutejszy targ kaszubski. To również stukot łodzi przybijających do brzegów Motławy, łoskot opuszczanych skrzyń pełnych koszy, ryb, z którymi później kaszubskie rybaczki wędrowały na targ rybny, czyli dawniejszy Fischmarkt. Audiosferę dawnego miasta tworzyło również skrzypienie gdańskiego żurawia, donośne głosy przykupniów, tak zwanych wywoływaczy. Posłuchajmy, jak niegdyś sprzedawca mioteł, handlarka dorszami i brukwią głośno zachwalali swój towar. Besem, besem, kupci besem. Amo Helen, leben die Pamach, Prok, Gode Prok, Dodam, że tę wyjątkową możliwość wsłuchania się w głos prawie 300 lat zawdzięczamy inicjatywie Instytutu Kultury Miejskiej w Gdańsku. Inicjatywa ta polegała na udźwiękowieniu zapisów obecnych pod rysunkami Mateusza Dajsza, przedstawiającymi ówczesnych sprzedawców wywoływaczy. Wielkomiejski gwar przycichał dopiero późnym wieczorem. Wówczas ciszę zasypiającego miasta wypełniały jedynie tęskne nuty skrzypiec, którymi flisacy umilali sobie długie wieczory w zaimprowizowanych noclegowniach na gdańskiej Przeróbce. Informacja ta pochodzi od Oskara Kolberga, który wbrew temu, co przypisywali mu niektórzy pomorscy badacze, odwiedził był Pomorze Nadwiślańskie w 1875 roku. Trudno nie wspomnieć o roli Gdańska jako promieniującego ośrodka muzycznego już od czasów renesansu. Reprezentacyjnym zespołem grodu była kapela Rady Miejskiej, uświetniająca różne uroczystości kościelne i świeckie. Tworzyli ją znakomici muzycy z całej Europy, będący zarazem utalentowanymi kompozytorami. Świadczą o tym utwory zachowane w zbiorach Biblioteki Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk. Dzięki wytężonej pracy gdańskich muzykolożek profesor Danuty Popinigis oraz nieżyjącej już profesor Danuty Szlagowskiej i całego wspierającego je zespołu powstała seria edycji źródłowo-krytycznych poświęconych skarbom muzyki dawnego Gdańska. Seria zatytułowana Thesaurus Musicae Gedanensis. Od lat za sprawą kapeli Gedanensis, a obecnie również dzięki muzykom skupionym w zespole Tubicinatores Gedanenses czy zespole Goldberg Ensemble pod dyrekcją Andrzeja Szadejki, wiele dzieł wokalno-instrumentalnych powróciło do miejsc, w których niegdyś wybrzmiewały. Trzeba jednak pamiętać, że poza Turm Musik, czyli muzyką wieżową, był to jednak repertuar tworzony głównie dla patrycjatu. Wraz z nastaniem reformacji Gdańsk stał się ważnym ośrodkiem drukarskim. Nigdzie indziej, jak właśnie w tutejszej oficynie Paula Rodego, ukazał się zbiór pod tytułem Duchowne piesnie Marcina Lutera a innych naboznych męzów na język sławiański wyłożone przez Szymana Krofea, pastora w Bytowie, uważany za najstarszy zabytek muzycznego piśmiennictwa kaszubskiego z 1586 roku. Bez wątpienia słynnym ośrodkiem muzycznym pozostawała od XVI wieku Oliwa, nie tylko ze względu na organy.
Tu dodam, że ich budowa trwała 25 lat i zakończyła się już w wieku XVII, ale również jako opactwo cysterskie, słynące z wysokiego poziomu kształcenia muzycznego zakonników. Podobno opat rybiński na podstawie uchwały konwentu zarządził, iż tylko ta młodzież będzie przyjmowana do klasztoru, która okaże należne uzdolnienie do śpiewu lub muzyki instrumentalnej. Można powiedzieć, że opat wykazał się tutaj daleko posuniętą dalekowzrocznością. W późniejszych czasach do katedry gdańskiej i zarazem nekropolii książąt gdańsko-pomorskich podążał nie tylko mityczny Remus, ale całe pokolenia Kaszubów. Z kolei z gdańskiego klasztoru podążała na Kalwarię Wejherowską pielgrzymka o najdłuższej tradycji pątniczej. W tym roku przybyła po raz 357, zaopatrzona w śpiewniki o wymownej nazwie Droga do nieba. Były to tak zwane kalwaryjki. Do tej pielgrzymki przypisywany był też charakterystyczny tusz, wyróżnik danej kampanii pielgrzymkowej towarzyszący pokłonowi feretronu, krywany zresztą do dziś. Choć niewiele się o tym mówi, od początków pruskiej aneksji Gdańska podejmowano w wielokulturowym mieście różne działania na polu kościelnym, literackim i muzycznym, mające na celu zachowanie tożsamości. Ich terenem były towarzystwa śpiewacze, chóry, w których pielęgnowano repertuar ludowy i kościelny, organizowano zjazdy śpiewacze, rzecz jasna pod czujnym okiem cenzury. W dziejach polskiej muzyki chóralnej po 1920 roku wyraźnie zaznaczył się zwrot w stronę repertuaru patriotyczno-morskiego, związanego z odzyskaniem przez Polskę dostępu do morza. Można wręcz powiedzieć, że była to prawdziwa erupcja twórczości marynistycznej. Na tym polu zaznaczył się zwłaszcza Feliks Nowowiejski, Jan Maklakiewicz, Stanisław Kazuro, Zygmunt Moczyński. Rzecz szczególna, że w pieśniach tych rzadko padało słowo Gdańsk. Tu triumfy święciło nowo powstałe miasto z morza, czyli Gdynia. W 1934 roku powstała pieśń gdańskich Polaków do słów Władysława Ostensakena. Skomponował ją Tadeusz Tylewski, dyrygent i działacz muzyczny w Wolnym Mieście Gdańsku, dla tutejszego, dodajmy, licznego środowiska chóralnego. Pieśń ta wybrzmiała z mocą 4 lata później podczas Wielkiego Zjazdu Śpiewaczego o charakterze uroczystej, patriotycznej manifestacji. Jak podaje profesor Joanna Schiller-Rydzewska, cytuję, w zjeździe tym wzięło udział blisko 3000 śpiewaków, w tym 73 chóry reprezentujące 44 polskie miasta. Był to sierpień 1938 roku. Nie obyło się zatem bez szykan, inwigilacji agentów policji. Koniec cytatu. Można powiedzieć, że było to takie jakby preludium do tych wydarzeń, które miały nastąpić tu w Gdańsku rok później. Symbolika i rozpoznawalność pieśni Tylewskiego sprawiła, iż w latach 1945-49 jej pierwsze takty stały się sygnałem rozgłośni Radia Gdańsk. Dopiero w latach 50. sygnał Tylewskiego zastąpiła kaszubska melodia rybacka. I tu dodam, że to nie jest Anulque moje, jak się błędnie utrzymuje, ale pieśń Dzisy Wieseli, zaczynająca się od słów Dzisy Wieseli, vitro precz musza. Tam też pojawia się owa Anusza, nie Ania, tylko Anusza. I właśnie tenżeż sygnał długie lata rozpoznawalny był z rozgłośni Polskiego Radia i służył jako sygnał. Posłuchajmy. A skoro już mowa o Gdańskim Radiu, należy podkreślić wagę audycji regionalnych zeń emitowanych. Najsłynniejszą z nich była oczywiście audycja Na bytach i w błerach, prowadzona przez niezapomniany duet redaktorski Leszek Szmitke, Dominik Sowa. Dziś audycję tę prowadzi kolejna generacja dziennikarzy z Kaszub z ciekawymi informacjami z terenu i dużą dozą muzyki bliskiej swemu pokoleniu. Cenną inicjatywą rozgłośni radiowej był cykl koncertów pod tytułem Nowe brzmienia Kaszub, który dawał młodym wykonawcom szansę prezentacji w profesjonalnym studiu oraz możliwość szeroko pojętej popularyzacji. W bratniej instytucji Gdańskiej Telewizji do promocji Kaszubszczyzny przyczyniły się w latach 70. programy Jerzego Partyki, m.in. Rybałci i Krain Pomorza.
a w latach 90. emitowana z telewizji gdańskiej audycja Rodny Zemia. Na jej potrzeby powstało wiele piosenek, które w sposób istotny wzbogaciły skromne repozytorium kaszubskich pieśni dla dzieci i młodzieży. Piosenki te znalazły się później w śpiewniku Piesnie Rodny Zemi. Ich twórcami byli Jerzy Stachurski, Eugeniusz Pryczkowski i Tomasz Fopke. Obok radia i telewizji znaczącemu promowaniu Kaszubszczyzny przysłużył się w Gdańsku Wojewódzki Dom Twórczości Ludowej, przekształcony w Wojewódzki Dom Kultury, później Wojewódzki Ośrodek Kultury, ostatecznie zaś w NCK, czyli Nadbałtyckie Centrum Kultury. WDTL, jak i WOK prowadziły szeroko zakrojoną działalność konsultacyjną i wydawniczą. W NCK organizowano z kolei konferencje dla instruktorów zespołów folklorystycznych, kapelmistrzów. Nadbałtyckie Centrum Kultury wzięło pod swą opiekę orkiestry Dente, inicjując serię wydawniczą Biblioteka Orkiestrowa Kaszub-Kociewia i Powiśla, a także organizując festiwal Swoje pokochajcie, niegdyś pod czujnym okiem Zbigniewa Jankowskiego. Dla dopełnienia tła instytucjonalnego wspomnę jeszcze o Operze Bałtyckiej, w której co prawda dawno, bo w latach 50. i 70. ubiegłego wieku przedstawiono operę Legenda Bałtyku Feliksa Nowowiejskiego, ale też zaprezentowano balet Gdańska Noc Henryka Jabłońskiego w choreografii Niny Jarzynówny-Sobczak. Ostatnio na deskach opery dwukrotnie gościł głośny spektakl słowno-muzyczny Łeły Błesky z udziałem Damiana Wilmy i Danuty Stenki. Po repertuar kaszubski sięgają od lat dwa zespoły miejskie – Kapela Gedanensis i Polski Chór Kameralny. Ten ostatni nagrał pierwszą płytę kompaktową z kolędami kaszubskimi w opracowaniu Ireneusza Łukaszewskiego i Edwarda Pałasza. Prezentuje je zresztą podczas świątecznych koncertów. Wystąpił też z programem pieśni kaszubskich Od morza jesteśmy. Gdańsk uczelniami stoi, a wraz z nimi zespołami pieśni i tańca, powołanymi jeszcze w latach 70. Należą do nich zespół tańca ludowego Neptun przy Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu, zespół pieśni i tańca Jantar przy Uniwersytecie Gdańskim. Warto też wymienić pozauczelniany zespół pieśni i tańca Gdańsk, działający przy Miejskim Domu Kultury w Oruni, prezentujący w ramach Dni Gdańska różne spektakle z miastem w tle. Naturalnym matecznikiem kompozytorskim i wykonawczym pozostaje od powojnia Państwowa Wyższa Szkoła Muzyczna, przekształcona później w Akademię Muzyczną. Skupieni w niej pedagodzy, kompozytorzy nierzadko mają w swym dorobku utwory nawiązujące do regionu Gdańska i Kaszub. Rzecz znamienna, że w gronie tym przeważają osoby, które przybyły na Pomorze z głębi kraju. Ich zainteresowanie Kaszubszczyzną podyktowane było względami poznawczymi, ale też, jak w niektórych przypadkach, wynikało z potrzeby ukorzenienia. Grono twórców związanych z Państwową Wyższą Szkołą Muzyczną tworzyli niegdyś Kazimierz Wiłkomirski, Władysław Walentynowicz, Władysław Bukowiecki, Henryk Jabłoński. Ich to m.in. utwory przypomniano w ramach ubiegłorocznego koncertu Amus po kaszubsku w przeddzień Dnia Jedności Kaszubów. Wykonawcami byli studenci i profesorowie uczelni, orkiestra Kamerata Gedania, którą dyrygował profesor Przemysław Stanisławski. Posłuchajmy krótkiego fragmentu instrumentalnego z tego koncertu. Myślę, że melodia powinna być już Państwu znana.
Działalność Akademii Muzycznej nie sprowadza się jednak wyłącznie do koncertów. Choć w 2006 roku sporym echem odbił się koncert Gdzie moja hecz, zorganizowany w 50. rocznicę powstania Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego na Gdańskiej Ołowiance w siedzibie Filharmonii Bałtyckiej. Uczelnia przez długie lata angażowała się także w organizację seminariów poświęconych marynistyce w muzyce. Na tym polu szczególnie zasłużył się rektor Antoni Poszowski, profesor Marek Podhajski i docent Joachim Gudel. Nadal prowadzone są badania archiwalne, organizowane kursy tańca, warsztaty chóralne. Niektórzy wykładowcy i studenci w świadomy sposób włączają do swego repertuaru utwory w języku kaszubskim, prezentując je i na Pomorzu, i poza jego granicami. Czy wszystkie te inicjatywy widoczne są w przestrzeni miasta? No nie sądzę. Wiele z nich miało miejsce jeszcze przed nastaniem ery mediów społecznościowych, mogły więc umknąć Państwa uwadze. Niektóre też były po prostu dawno. Szereg wydarzeń miało charakter kameralny o zdecydowanie mniejszych możliwościach oddziaływania. Współcześnie z dużym odzewem spotykają się Gdańskie Dni Kaszubskie, które otwiera pochód rybaków od Motławy do dworu Artusa przy dźwiękach rybackiej orkiestry dętej z Jastarni pod wodzą Kazimierza Budzisza. Wieczorne zaś koncerty często pozostają w gestii gdańskich jazzmenów. Tak więc w wielkim skrócie przedstawia się panorama związków gdańsko-kaszubskich od strony, nazwijmy to, instytucjonalnej. Przyszedł więc czas na pobieżną choćby analizę materiału muzycznego, aby przekonać się, jaki też obraz Gdańska został tam utrwalony. Gdy w 1896 roku Wiktor Gomulicki z wielką estymą odmalowywał miasto w słowach swej pieśni o Gdańsku, tu właśnie widać ją na slajdzie, w tym samym czasie Józef Łęgowski ukazywał obraz znacznie mniej poetycki, za to z pewnością bliższy realiom. W jego opinii, cytuję, żywoj miejscowy pełnił służbę tragarzy zbożowych, posługaczy na okrętach kupieckich. Ludność kaszubska ograniczała się do połowu drobnych rybek nadbrzeżnych w okresie zimowym, wiążąc sieci na sprzedaż do Gdańska, gdzie znowu bracia Kaszubi z Podchmielna i innych kaszubskich jezior je kupowali. Podobny obraz utrwaliła Frantówka o Kaszubach, którą zamieścił Oskar Kolberg w swoim tomie Pomorze. Rodzi się zatem pytanie, czy obraz Gdańska jako ośrodka handlowego jest jedynym, jaki przetrwał? Co na ten temat mówią zapisy innych pieśni ludowych? I tu właśnie dochodzimy do sedna rzeczy. Przyznam się, że przejrzawszy ponad 1000 pieśni ludowych, i to dwukrotnie, znalazłam zaledwie kilka, w których wzmiankowany jest Gdańsk. Figuruje on w nich najczęściej jako miejsce odniesienia, istotne, wydaje mi się, w ludowej świadomości, jednak nie bliskie, lecz traktowane z pewną rezerwą, wyczuwalnym dystansem. Dowodzi tego chociażby wielokrotnie powtarzająca się formuła do samigłe Gduńska, obecna w słowach pieśni. Popatrzmy. Czy bym miała piórko jak Łedzekę Gąska, lecałabym za Jaszinkiem do samigłe Gdyńska. Później znowu płynie łeda od Łegroda do samigłe Gdyńca. Do Gdyńca, Gdyńska to są te formy zamienne, ale ważne jest to do samigłe Gdyńska. Wątek Gdańska jako ośrodka wymiany handlowej i zbytu ryb można prześledzić na przykładzie pieśni quasi-ludowej z wieczornicy kaszubskiej Franciszka Sędzickiego. Pieśń ta ma charakter dialogu między gdańskim Bówką a Kaszubką. Przejeżdżają tu Kaszubę, kapuzama zdobią czubę, nie łeszczandzą kuńsk, zawadzą łegdyńsk. Przewożył nam gansi kurę i że w nosce pełny furę, kłechuny to lud, dynum chłecmy głód. Można więc powiedzieć, że Kaszuby tu potraktowano trochę jako takie zagłębie aprowizacyjne. Gdańsk to również miejsce zawodowej migracji, czego obraz znajdujemy w dalszym ciągu cytowanej już wcześniej pieśni. A ty, Jaszku, pijesz, a jej błesu chłedza. Mumie główko z kłopotanu, światłusa nie głedza. Jak widać, wielkie miasto zmienia. Skromna, by nie powiedzieć skąpa reprezentacja pieśni ludowych powiązanych z Gdańskiem każe podążyć kolejnym tropem,
tym razem sławetnych kaszubskich nut. W nich to bowiem pobrzmiewa znajoma fraza: to kaszebskie stoleca. Przyjrzyjmy się zatem popularnym piktogramom. Czy znajdziemy wśród nich wyobrażenie Gdańska jako kaszebści stolece? Jak widać tutaj, patrząc na te obrazki, sytuacja wyraźnie ewoluuje. Zdecydowanie więcej informacji o związkach gdańsko-kaszubskich znaleźć można w autorskiej twórczości regionalnej, rekompensującej ludowe niedobory. Dotyczy to także twórczości inspirowanej wątkami regionalnymi i obejmującej różne formy wokalno-instrumentalne, nie tylko pieśni. Choć pierwszeństwo mają utwory kaszubskojęzyczne, nie chciałabym jednak ograniczać się wyłącznie do nich. Wielowiekowe doświadczenia uczą bowiem, że by kaszubskości Gdańska nie mierzyć, czyli tylko kryteriami atlasu językowego. Jako że w twórczości tej zaznacza się znacznie więcej wątków aniżeli w przypadku muzyki ludowej, postanowiłam je zbiorczo wyartykułować na jednej planszy. Zerknijmy proszę. Długą listę otwiera wątek historyzujący, obecny w pieśni Śmierć Świętopyłka Jana Trepczyka, która otworzyła nasze dzisiejsze spotkanie. Pieśń ta ukazuje ostatnie chwile życia księcia pomorskiego na Gdyńska-Łajarści Górze. Z kolei w kołysance Tadeusza Tylewskiego, a w Radunii Krwawy Łeda pobrzmiewa dalekie echo rzezi krzyżackiej dokonanej na Gdańszczanach w 1308 roku. Tu dodam jeszcze, że współcześnie po tekst Hieronima Derdowskiego sięgnęła również Anna Rocławska-Musiałczyk oraz zespół Wyrozmisz. Do nurtu historyzującego przynależy również Głednik Sidmedzesunt oraz kantata gdańska Kazimierza Wiłkomirskiego. Nurt terytorialny zauważalny jest głównie w pieśni Zemia Rodny Jana Trepczyka. Kompozytor przywołuje dawne terytorialne granice kaszebścigły kraju, kreśląc je od Gdyńska aż do Roztoczy Brum. Mamy tu więc z jednej strony czytelne nawiązanie do idei Wielkiego Pomorza, z drugiej zaś połączenie wątku historycznego z geograficznym. Podobny zabieg zauważalny jest we współczesnej piosence Jantar Eugeniusza Bryczkowskiego z muzyką Tadeusza Korthalsa. Kolejny wątek można najogólniej scharakteryzować jako oznajmująco-geograficzny. Gdańsk funkcjonuje tu nie tylko jako jedno z miast kaszubskich, ale też ośrodek, w którym załatwia się różne ważne życiowe sprawy. Szczególne miejsce w klasyfikacji zajmują wątki legendarne i symboliczne. Rodowity gdańszczanin Henryk Hubertus Jabłoński nawiązał w swej uwerturze do dewizy znajdującej się w herbie Gdańska nec temere, nec timide, stanowiącej zachętę do postępowania z rozwagą, czyli ani nazbyt odważnie, ani też zbyt bojaźliwie. Maksyma ta obecna jest w rocie ślubowania Akademii Muzycznej. Dawny Gdańsk ożył w tryptyku Kasubia Kantat skomponowanym przez Aleksandra Żurbina do słów Alojzego Nagla. W słowach pieśni tytułowa Oliwa przyrównywana jest do kaszubskiego Wawelu. Pojawiają się też mury, katedry kryjące prochy władców Pomeranii. Słychać daleki dźwięk organów i ciszę parku. Lapidarny tekst, ale ile w nim siły. Równie piękna jest muzyka. No ale cóż, dzisiaj nie usłyszymy, gdyż Aleksander Żurbin rosyjskim kompozytorem jest. Gdańsk to miejsce osadzenia akcji opery Jan Skolna, Jana Michała Wieczorka, powstałej na kanwie libretta Leona Ropla. To z gdańskiego wybrzeża miał wypłynąć świat tytułowy Żeglarz Złocistego Słońca. Wbrew temu, co na ogół się sądzi, wnośnikiem treści semantycznych bywa również muzyka instrumentalna, głównie ze sprawą odniesienia do utworów już istniejących i to na ogół tych o dużej sile nośnej. Na takie rozwiązanie zdecydował się Kazimierz Guzowski w swojej mszy kaszubskiej oraz Krzysztof Olczak w koncercie gdańskim na gitarę i orkiestrę. Dodam, że obydwaj kompozytorzy nawiązali do hymnu Tam, gdzie Wisła autorstwa Feliksa Nowowiejskiego. Ten z kolei utwór chyba najbardziej utożsamia wątek patriotyczno-deklaratywny. Dodam, że Marsz Kaszubski Nowowiejskiego z 1921 roku uznany został za oficjalny hymn kaszubski przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. W podobnym duchu utrzymana jest mniej znana pieśń Edmunda Lewańczyka, czyli Stanął na sztrundze, w której pobrzmiewają słowa: Wrócimy do Gdyńska kutra, na to w jedno czas, nie dumę mu przyńc do zgubę,
bo to je Gdyńsk nasz. I tak oto zbliżamy się do wątku stołecznego, łączącego historię ze współczesnością. Motyw ten, obecny w pieśniach Tomasza Fopkiego, swoje ukoronowanie znalazł w pieśni Antoniego Sutowskiego do słów Jerzego Łyska. Ta pieśń to oczywiście Kłechuny, Styry, Gdyńsk. Posłuchajmy teraz jej fragmentu. Wiele miast je na świecie, których chwilą pieśń niesie, że są snyży, jak jabłuszka w raju. Ale mnie pan jedno, miódne sercu le jedno, wersji miasto, co w młeim je kraju. Łechudy, Styry, Gdyńsk, minione chcejów pust, zakloty w kamieniu, w kurantów złenieniu, łechudy, Styry, Gdyńsk, łechudy, Styry, Gdyńsk, minione chcejów pust, z nim zrzeże je plecy, posłyczyć stał rzecy, łechudy, Styry, Gdyńsk. Wątek jednoczący zaznaczył się zwłaszcza w piosence przewodniej Zjazdu Kaszubów w Bytowie z 2009 roku oraz w Pastorałkach. Moim zdaniem na szczególną uwagę zasługuje motyw afirmacji miejsca, który przenika ważną płytę Młody dla Gdyńska. Obecny w wielu piosenkach chyba najdobitniej przemawia z trójjęzycznego refrenu pieśni Gdańsk. Słowa i muzyka Marcin Popek. Posłuchajmy refrenu. Ja kocham Gdańsk, ja kocham Gdańsk, ich lubię tańczyć. Ja kocham Gdańsk, ja kocham Gdańsk, ich lubię tańczyć. Długą listę wątków zamyka ten ostatni, futurystyczny. W piosence Cybersowa 3005, obecnej na tej samej płycie, Gdańsk jawi się jako, uwaga, stoleczny Unii miasto. Gdyńsk znowu wity dzyń, cyberledze tużą, leno sowa spi. Który z tych wątków okaże się być pieśnią przyszłości? Zobaczymy. A ponieważ czas naszego dzisiejszego spotkania dobiega końca, dziękując za uwagę, życzę Państwu i sobie, by dźwięk gdańskich karillonów, które tu słyszymy, wygrywających co dzień w samo południe melodię hymnu kaszubskiego z wieży gdańskiego ratusza, nie był jedynym stałym akcentem regionalnej na muzycznej mapie miasta, ale by tych akcentów było z czasem coraz więcej. Do zobaczenia.